Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Berita keterubah. Perintah Sarawak ngungkupka tanah 8 ekar pemesai enggau pemeri 20 juta ringgit ngagai Sekula Sekondari Chung Hua Lumur 4. Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pemeri nya dikena nyaup sekula nya nyediaka perengkaguna sekula ke chukup dikena nembiak. The government has decided to allocate 5 acre land to this school. 5 ekar. Dan kepada the trustee of the school, we give you another 3 acres of land. Meaning 8 acres. For the trustee, 3 ekar. For the sekolah, 5 ekar. And tonight, I'm giving you grant of 15 million ringgit for the school. For the trustee, I give you 5 million ringgit. Iya mai berita nya maya Pengerami Makai Lemai Taun Baru China 2024 enggau Pengerami Nyambut 45 Taun Persekutuan Persatuan China Bahagian Kuching, Kota Semerahan dan Serian di Kuching hari Minggu tu tadi. Premier Sarawak mega madah pengerembai ekonomi negeri tu ngemuntang ke perintah nyaup nambah ke pemanah perengkaguna pelajar ngagai nembiak Sarawak. Kelimpah hari nya ku iya randau bekaul numbuh sebuah agi universiti di negeri tu mega diatur. We are eyeing on Fudan. We are at the moment, Doctor Sim knows, engaging with Fudan University. If they agree to have the campus in Sarawak, Fudan. And Fudan, as you know, is the top 5 in China. So that our student from Sarawak can further their study in Fudan campus. And I hope both the government and the Consul General is here, both the government and the Malaysian government, if there is a proposal, will agree to have the university sited in Sarawak, especially for Fudan. Ku iya, Universiti Fudan Siti Ari Lima Universiti Pemadu Nyulut di China, lalu ngarap ke ranaunya boleh pemujur. Bak pengeraminya, Dato' Petinggi Abang Zohari memata ke pengawak bersilih ngau nyuak ke hak tanah serta pengawak nyuak ke cek ngagai Sekolah Sekondari Chung Hua Lumur 4. Berita udah tu di Sibu. Parti Sati Rakyat Sarawak SUP numbuh ke Siti Agi Pampang Sidak di Sibu Jaya berpun ari penyampau tubuh rakyat dia Maja Nambah. Sekretari Besar SUPP Dato' Sebastian Ting Chiu Hiu Mada ngaunya SUPP nyiri Dato' Matthew Chen nyadi Chairman Komiti Protem SUPP Pampang Sibu Jaya. Ia megak madah ke diri berasai gagah hati ngau penumbuh pampangnya ati belak disungkak bala mayuh yang kaum ari Pampang SUPP Bintangur. Ia berjaku bunyinya maya dirandau media udah au menumbuh Pampang SUPP Sibu Jaya ari 6 lama. Ia megak madah ke penumbuh pampang barunya siti perkara positif ngagai SUPP di Sibu. Berita diterus ke ngau pengawal UPS Kerja Raya Sidak Serian. Nyuak kedua iti projek program Transformation Munaf Sisir RTP di Kampung Semukui B ngau kerangan Tekalung empai lama tu tadi. Dua iti projek tu ianya projek ngadu ke Gereja Katolik Saint Pio Kampung Semukui B ngau ngadu ke Rumah Panjai Kerangan Tekalung. Sabit Menteri Bertanam Betupi Moden ngau pemansang Kanan Menua Sarawak kemegak Kaban Kunsi Negeri Adun Kedup Datuk Martin Ben bisi datai ngemata ke pengawas harinya. Ia ngau nyak berterima kasih ngagai semua, lebih lagi ngagai JKR serta bala rakyat dia ti merik kerjasama ke mana dikena nentu ke projek digagang ngemujur. Dulu harinya Datuk Martin Ben ngabas projek ngagak bilik operation Kerangan Jaya ke bungkus 300,000 ringgit ngau projek ngagak baru Gereja Katolik Saint Patrick Kerangan ke diatu nyau ka 60% udah digagak. Sarinya megak, ia belak ngabas projek ngadu ke Masjid Darul Iksan di Kampung Sri Meranti. Berita udah tu di Kapit. Tim 7D Sport Club dipadu champion Pekit Liga Kapit 2023, trofi Adun Baleh sepengudah mujur. Ngalahka tim Monuments Mythos Football Club ba pekit renggat final hari 6 tu tadi. Ngau nya sida mai pulai prize mata duit RM3,500, trofi ngau midul. Lalu Monuments Mythos Football Club mai prize RM2,500, trofi ngau midul. Penuduk nombor 3 diempu Sky FC lalu ditangkan Kelab Bola Sepak Accurate Kapit bak penuduk nombor 4 ti mai pulai prize mata duit RM1,500 ngau RM1,000 serta belak disempulang trofi ngau midul. Prize tim kemenang disuak Kadung Balai, necklace Kudi Jantai. Berita nangkanya, Bala Tuai Raban Bansa ngau Genturung Pendiau KMKK ditangkan ngambil ke Semampai Ransiang, ngemansang serta landik mutar ke menua pegai sidak. Penyanding penemu dagang Miat ngau Jalan Pemesai PKS, Upis Menteri Dagang Antarabangsa, Industri, ngau Pemeranak Pukuk Sarawak, Dato' Seri Muhammad Nuruddin Majais Mada, projek ke dekat digagak KMKK mesti ditentukan oleh merik penguntung ngagai rakyat mayu. Ku ia perambu ngau langgur penemu ke digagak Tuai Raban Bansa patut pulai ke penguntung ngagai rakyat pegai sidak. Yang berjakuk munyinya maya workshop nyungkak pemanah gawak KMKK di Kuching hari 6 tu tadi. Ia kemega pengari khas adun gedongnya megak mada batang tujuh program ke diatur sarinya endang dikena nyungkak penguliah KMKK nyadong penerang ngagai rakyat di menuanya. Workshopnya dipadah ke diguluk 94 ikut KMKK bak pelilih gedung. Nak tu dulu buletin ungkasi ban ngalih hari tu bergulai ngau aku Sima Tawil. Berita ke sili agi tu daripada dengar semua laman media UKAS yang kawum bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Dikenak ngujung ke buletin UKAS ngalih hari tu, kita medap pengerami makin lemai tahun baru Cina 2024 ngau pengerami nyambut 45 tahun persekutuan Persatuan Cina bahagian Kuching, Kota Semerahan ngau Serian kediatur di Kuching hari Minggu tu tadi. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari.